Bo kara ta bo paspoort. Kon pa bo hasi bo kara mas bunita? Ta dor di hasi el mas saludabel. I tin sierto kos ku bo tin ku marka den bo kalender si bo ke perkurá pa esaki bira realidat. Beyesa. Ku diferente liña eksklusivo, Botikanan Medic ta brinda produktonan di kalidat pa yuda bo yega n'e kutis di mas bunita di bo bida, sin importá bo nesesidat personal. Produktonan di Avène ku ta desaroyá pa kuido di tur sort di piel, inkluso esun mas sensibel. Pa limpiesa di e kutis, produktonan spesialisá ku ta perfekto pa e kuero seko i hopi seko. Produktonan manera e Micellar Lotion, ku ta enrikesí ku propiedatnan hidratante ku ta ideal pa kita makiyahe asta rònt e wowo. Òf e Cleansing Foam ku ta fabriká pa e kuero normal i e kuero kombiná, ku ta limpiesa di e kutis i ta duna bo e akabado mate. I e Gentle Eye Makeup Remover, ku ta un gel desaroyá spesífikamente pa e área rònt di bo wowo. I esaki ta djis un parti di Avène su kuido básiko. Nan liña ta ekstenso i ta partí segun nesesidatnan partikular di diferente tipo di kuero, di piel ku falta vògt, Pa produktonan di uso diario ku ta brinda SPF 20. Tambe produktonan pa piel seko te ku super seko ku ta sinti asta duru ora bo mishi kuné. E kuero fásilmente afektá pa eksema, kueronan maltratá, kueronan ku tin tendensia di ta konstantemente kòrá, e kuero hipersensitivo, ademas di e kuero madurá. I tambe importante pa nos klima, un liña di protekshon solar. Kadena di botikanan Medic ta invitá bo konosé nesesidatnan partikular di bo piel personal dor di asistí na nan Skin Analyzer Tour, ku lo ta tumando lugá entre dia 23 di yanüari te ku dia 13 di febrüari. Utilisando e Skin Analyzer Machine, e eksperto di Avène lo duna bo konseho i rekomendashon for di produktonan di sun care pero tambe di e liña di basic care. Lo rifa un basket ku produktonan Avène tambe na final di e Skin Analyzer Tour riba dia 13 di febrüari. Kon pa partisipá? Pasa i chèk bo kutis durante e dianan ku nan tin e Skin Analyzer Tour i despues di chèk bo kara bo ta haña bo ticket pa partisipá. E fechanan ta, 23 di yanüari na Botika Odiber, 29 di yanüari na Botika Kibrahacha, 6 di febrüari na Botika Trupial i 13 di febrüari na Botika Kibrahacha. Tur di 9 ora i meinta pa 11 ora i meinta.